Maabot hin 1,708 nga mga aplikasyon hin voter registration para barangay and Sangguniang Kabataan Elections, BSKE, han Nobyembre 2, 2026, adton pagtaratartaron ha pagdudumaraon nga Election Registration Board, ERB, hearing at Office of the City Election Officer at Commission on Elections, Comelec, Borongan City, nga pagbubuhaton tinikangan yana nga adlaw hiton Martes, Abril 21, ngada hiton Huwebes, Abril 23. Upod han nasabi nga ihap hin voter registration applications in 541 nga aplikasyon hin mga batan-on nga nag-iedad hin 15 ngada 17 anyos, samtang 217 an ihap para hit regular voters. Inabot liwat ha 400 an mga aplikasyon ha pag-transfer o pagbalhin han voter registration tikang ha iba nga syudad nganhi ha syudad han Borongan. Samtang 185 an ihap han aplikasyon ha pagbalhin han voter registration ha sakob han syudad, ngan unom in mga aplikasyon hin pagbalhin hit registration nganhi ha syudad tikang ha overseas absentee voting. Pagtatagdon liwat adton 203 nga aplikasyon hin koreksyon hit entries ha voter registration records ngan 89 nga aplikasyon hin reactivation hit voter registration. An nasabi nga 1,708 applications in mga aplikasyon han gindumara nga voter registration han Enero 2, 2026, ngada han Marso 31, 2026, nga matitaas han 1,315 nga ihap hin aplikasyon ha gintagad han Comelec Borongan City han sinundan nga ERB hearing nga gindumara han Enero 19. Ini nga voter registration in magpapadayon ngada hiton Mayo 18, 2026, samtang magsiserbi nga chairperson han ERB hi City Election Officer Attorney Bless Desiree Enciso Duson, ngan miyembro hira Borongan City Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr. ug hi City Civil Registry Officer Maria Luisa Azul III. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.